Yummy. Hello. Oh, pahingi nga si mama, pahingi. Give mama one. Give mo si mama one only. Ito, grapes. Give mo si mama. Dali na. Ayaw mo migay yun. Give mo si mama, dali. Pahingi. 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 Kelly. Pahingi. Ang ingay ni Dave. Balik ka na. Si Dave yun. Dali na. Give mama. Pahingi. Ayaw mamigay ng grapes eh. Pahingi. Give mo daw si mama. Give mo si mama one. Pahingi. Pahingi. Ayaw mamigay. Pahingi. Pahingi na. Kili. Ayaw mamigay ng grapes. Pahingi. Pahingi ito, mama. Oh. Give mo si mama. Oh. Give one only. One. Mama, timpla mo na ako ng gatas. Wait lang, wait lang. Yan po si Kili. Dali na. Give mo si mama, dali. Kili. Give mo si mama gang. Pahingi. Pahingi. Kili. Ayaw mamigay. Pahingi. One only. One. One only, dali. One only. Punas. Nikki, yung Nikki ng orange, Dominic, balat niya, wag mo tapon ha. Pahingi. Pag gusto niya yung food ay hindi namimigay. Pahingi. Pahingi, Kaylee. Kaylee. Give mama gang. Give mo si mama, dali. May pang-alas na namin. Sarap. Hindi namimigay. Pero marunong na ito mamigay ng food. Marunong siya mag-share. Nikki, nagtimpla ka na ng milk gang? Dominic, nagtimpla ka na ng milk? Pinimpla mo o pinapak mo? Okay. Give mama. Give mama. Wawa si mama. Pahingi. Pahingi ako. Hindi talaga namigay. Give mo si mama, dali. Give mo. Pahingi. Kili. Kili, pahingi. Kili. Kili. Kili, marites talaga to. Tara. Kuya. Kuya daw. Kuya. Ikaw nga. Kuya. Kili Cut. Ikaw nga. Cut. Tinawag mo si Kuya G ng Kuya. Kuya to eh. Tawag mo si Kuya G. Kuya. Sabi mo. Hi, Kaylee. Ay, yummy. Penge. Kaylee. Kaylee Give mama pahingi. Pahingi.
Pahingi. Pahingi. Ayaw mamigay. Kunti na lang.